Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuini June thla ni 29 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nakin in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Tamu peng ah ralhrang mawtaw bomb an puah ih mi 20 hnak ih tam an thih thu. Tamu ihsin Kali lam ih a kir salmi ralhrang mawtaw pathum cu Yanlianphan khua le Uitok khuakar lakah mipi kilhimtu pawl in bomb an rak puah ih ralhrang mi 20 hnak ih tam an thi, tiah theih a si. Tamu peng kaungnak ih ralhrang bawmtu pawl cu June thla ni 26 ah Tamu ihsin Kali lamah an kir sal. Cuih zan ah Khuahmun Nuam khua ah an riak. Khuasung ih inn pawl an cawklet, ar le vok an that ih an ei, tiah theih a si. June thla ni 27 zinglam ah Khuahmun Nuam le Yanlianphan khuasung ah ralhrang pawl in meithal an kap ciamco ih Khuahmun Nuam khuasungmi pakhat le Yanlianphan khuami pakhat in hriam an tuar. Ralhrang pawl in meithal an kap ciamco ruangah Yanlianphan khua an suahsan hnuah mipi kilhimtu pawl in bomb an rak puah, tiah theih a si. Kalaymyo ah ralhrang pawl in an mi kaih ding an hmuh lo ruangah a pa an kai ih ni thum hnuah an mi kaihmi a thi, tiah tualsungmi pawl in an sim. Ralhrang pawl in U Maung Tu ih fapa cu kai dingin June thla ni 24 ah Aung Titsa veng ih an inn an va hawl. An mi kaih ding an hmuh lo ruangah a pa an kai, tiah theih a si. Cuih ni ah a fapa kai dingin an ra. An hmuh lo ruangah a pa an kai. Ziang ruang ih kai an si ti kannih khal in fiangtein kan thei lo, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. An kaihmi U Maung Tu kum 40 hrawng cu ralhrang sakhan ah June thla ni 27 ah a thi ih a ruak la dingin ralhrang pawl in a innsang pawl an sim, tiah theih a si. 2021 February thla ni 1 ihsin 2022 June thla tiang Kalaymyo ah ralhrang pawl in an kaihmi ralhrang sakhan ih thi tualsungmi U Maung Tu telin mi pasarih an um zo. Ralhrang sakhan ih a thimi paruk pawl cu U Aung Lwe U kum 53 hrawng, Ku Min Min kum 39, Mai Nuam Za Thiang kum 19, Salai Van Ṭha Cung kum 25, U Caw Mi U kum 40, Lang Khan Thang kum 29 pawl an si. Ralhrang in thuneihnak an lak 2021 February thla ni 1 ihsin 2022 June thla ni 27 tiang Myanmar ram pumhuap ah ralhrang in tualsungmi 2032 an that zo, tiah AAPP in cazin an tarlangmi ihsin theih a si. Myanmar raltlan nauhak mi 400 hrawng in Mizoram ah ca an zir thu. Ralhrang in Myanmar cozah thuneihnak a lak hnu ramsung buainak ruangah Myanmar mipi cu Mizoram ah sahimnak hawl in an tlan ih tualsungmi pawl in ei in, deuthlam hrang le thuamhnaw tiangin bomnak an pek thu theih a si. Myanmar raltlan nauhak pawl cu Mizoram cozah in tlawnginn ih cazir theinak a pe. Mizoram ah Myanmar raltlan nauhak kum 6 ihsin kum 14 mi pawl mi 400 hrawng in tlawngca an zir. Champhai peng ih tlawnginn pawl ah Myanmar raltlan nauhak pawl cu a lakin ca an zirter. Myanmar nauhak 300 ihsin 500 hnak ih tam ramri kan in Mizoram lamah tlawng an va kai. Ramsung a buai tuk ruangah tlawnginn an khar ṭheh ih nauhak pawl hrangah a him lo, tiah Myanmar nunau pakhat in Hindustan Times hnenah a sim thu RFA in a tarlang. Mizoram cozah in Myanmar nauhak pawl cu an ramkulh sungah luh an siang ih ramri kiangkap Myanmar nauhak tlawngkai pawl hrangah ramri gate cu zing nazi 7 ihsin 9 tiang a onsak. Tlawnginn thleng dingin minit 30 hrawng an feh ṭheu, tiah RFA ih tarlangmi ihsin theih a si. Tlawngta nauhak mi 500 hrawng cu cozah tlawng le bulpak tlawnginn, tlawnginn pakua hnak ih tam ah ca an zir, tiah theih a si. India in 1951 ah raltlan thawn pehparmi lungkim tlangnak le 1967 ih ruahrel tlangnak ah hmin an rak khen lo. Raltlan zohkhennak program khal an nei lo. Asinain Myanmar le Afghanistan raltlan pawl zohkhennak an tuah, tiah RFA cun a tarlang a si. Manipur ramkulh ah Myanmar thiamsin tah mi 120 an kaih thu thannak kan nei ding. India ram Manipur ramkulh ah thiamsin tah ih hnaṭuan Myanmar mi 120 cu June thla ni 28 zinglam nazi 6 ah an kai, tiah theih a si. Manipur ramkulh New Lamka ah thiamsinta ih hnaṭuan Myanmar mi pawl umnak cu inn khat hnu inn khat ah lut in Manipur palik pawl in an kai, tiah Khonumthung in a tarlang. Ziangruangah an kai ti ka thei lo. Zinglam nazi 6 hrawngah thiamsintahnak inn ah an lut ih an hruai hai, tiah a hmun ih um thiamsinta pakhat in a sim. Manipur ramkulh New Lamka ah thiamsinta ih hnaṭuan Myanmar mi 100 hrawng an um. A tam sawn cu innsang ih um an si thu theih a si. A netabik ah ralthuam tum kahmi ruangah thlakhat sungah tualsungmi 17 an thi ih mi 30 hriam an tuar thu thannak kan nei ding. Ralhrang pawl in Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen, Chin ramkulh le Kayah ramkulh ih ralthuam tum an kahmi ruangah June thla ni 1 ihsin ni 28 tiang, ni 28 sungah tualsungmi 17 an thi ih mi 30 in hriam an tuar, tiah RFA ih cazin lakkhawmmi ihsin theih a si. Thi le hriamtuar umnak ramkulh le ramṭhen pali ah peng 12 sung ihsin khua 17 ah ralthuam tum kahmi vei 16 a tla. June thla ni 16 ah Chin ramkulh Mindat peng hrambun ralhrang Khalaya 274 pawl in ralthuam tum an kahmi cu Muiṭui khua ah a tla ih kum 70 le kum 60 mi hrawng kum upa nutar le patar telin nauhak kum 1 kim lo nunau pakhat an pathum in an thi ih tualsungmi pakhat in hriam a tuar, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Ralhrang pawl ih ralthuam tum kahmi hi khuasung le khualeng ah a tla. Thi le hriamtuar pawl hi lo ih an hnaṭuannak ah a ngahmi an si. Ralthuam tum khuasung ih tlami in inn li a siatsuah. A pehpar lomi sualmawhnak nei lo tualsungmi pawl cu ralthuam tum in an kap. Mipi thi thluh seh ti thawn a bang aw, tiah tualsungmi pakhat in a sim. Sagaing ramṭhen ah June thla sungah ralthuam kahmi ruangah tualsungmi panga an thi ih mi 14 in hriam an tuar. June thla ni 23 ah Khin U peng Muta khua ah nauhak kum 1 le hrek telin Ko U Zaw kum 52 le Daw Yi Mon kum 50 in hriam an tuar. Yi U peng Koko Su khua khalah inn parah ralthuam tum a tla ih Ku Caw Hla kum 65 le Daw Ṭim Ma I kum 50 in hriam an tuar, tiah tualsungmi pawl in an sim. An duhduh in an kap tiin sim theih a si. Tualsung mipi le PDF khal an thleidang thiam nawn lo. Thungai tein sim ahcun khui hmun khal a him lo. Ziangtin kan um ding ti khal khuaruahhar za a si, tiah tualsungmi pakhat in a sim. Ralhrang thusim theinak ṭuanvo neitu Zaw Min Htun cun tualsung mipi hmuitin in ralthuam tum kahmi kan nei lo. A thimi pawl hi PDF an si nain an thih hnu ahcun tualsungmi vekin thuthang an thehdarh. PDF pawl in ralthuam tum le drone hmangin ralthuam tum an kap ih tualsungmi thi le hriamtuar an um, tiah Zaw Min Htun cun a sim. Mipi kilhimtu pawl in ralhrang in operation an tuah ih khuasung an lut. Hmunram thianfainak an tuah ah siseh, kah awk tik khalah siseh, ralthuam tum an hmang tam, tiah an sim ve. A tam sawn cu ralthuam tum an hmang, hmuitinmi nei ih an kahmi a si. Phungki tlawng khal an hrial cuang lo. Mipi inn khal an siatsuah thluh. PDF pawl cu mipi ih thunun thei dingin an tuah tum tla a bang. Nanmah ruangah kan inn a siat tiin an ti theinak dingah an tuah hrimmi a si, tiah Shan ramkulh thlanglam Phekung peng mipi kilhimtu sungtel pakhat in a sim. Kaya ramkulh telin a kiang ih Shan ramkulh thlanglam Mobye peng khalah June thla sungah ralthuam tum a tla ih tualsungmi panga an thi. Mi 15 in hriam an tuar, tiah theih a si. Tualsungmi pawl ralthuam tum ih an kahmi hi dan buar a si zo, tiah NUG milai covo wanji U Aung Myo Min in a sim. Hiti vekin tualsung mipi parah hmuitinmi nei ih an kahmi hi milai covo pabal men a si lo, mi that hmang dan buarnak a si. Leilung tlun in an bikhiahmi raldo dan an buar ih tualsung mipi pawl cu a bur ih thi dingin an hmuitinmi a si. Curuangah kan thla a phang zet, dan an buarmi vekin hremnak pek rori a ṭul, tiah a sim. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.